meil on kätte jõudnud 3. päev Spitsis ja täna me tulime siis vaatama vana linna siis nii-öelda ja seda keskust. Jalutasime ringi ja nüüd tulime sööma sellisesse kohta nagu Peneranda tulime täna sööma. Meil oli põhimõtteliselt 2 pitsat peaaegu järgi. Tähendab üks terve pitsa ja järgi me tellisime 2 pitsi. Ja ma põhimõtteliselt tegin seda asja siin, mis oli päris vürtsikas nagu. Me sõidame siis Oliveriga Amish. sellisesse linna nagu Amish. Täpselt ei tea, mis seal ees ootab, aga see pidi päris okei olema, nii et... Vaatame, mis seal on, jah. Praegu on kell 12 ja õues on auto järgi 26 kraadi. No ma arvan, et umbes nii on ka päikse käes, et päris soe. Ma arvasin, et siin on mingi Amishi teema, aga hoopis on Amish ja väga ilus on. Ei no, siin on selles mõttes, oled sa kunagi Oliver sellis parklas parkinud või? Kelle? By the way, see on tasuta. Seda küll, see on esimene parkla, kas me just tasuta pargime. Aga mida vekki? Jõuline. See on ammu hea. Okei. Tavaline. Ma räägin sama nagu see. On hea pitsa või? Väga hea on. Nii, Amish on läbitud, üliilus ja kaunis on siin. Ülilahe. Nüüd sõidame edasi Saadvarjesse ja vaatame, mis seal on. Espanjol, kanjon. Me oleme teise poole väga Veider. Tere tulemast Klissi. Nii, kus me siis ronime siin Oliver? Mäest üles. Kuskile kindluse juurde, kus väidetavalt... Kuidas juba Game of Thrones, kõigi kristlaste lemmiksari hashtag üles võetud siin ja väga huvitav. Meie aeg Splitis on läbi saamas ja me liigume nüüd Novi Vinodolski poole. Mõnus mägede vahel sõitmine. Jõuline on selle nimi. Jõuline. Nii, nüüd me oleme jõudnud kuskile tanklasse ja ma ootan Oliveri, sest ta läheks kakale. Nii, siis kõnnime nüüd kuskil mingi koha nimi. Ei mäleta enam. Aga hästi ilus ja vesi on siin samas. Veits hirmus on. Isegi peab... Ma hoian grupile järgi. Jana kardab üksinda jäädes, sest et muidu äkki eksime ära, aga no vaevalt. Aga no vaadake seda sinna. Pole mitte ilus. Siin on juba päris jõuline vesi. Suht sitt tee. No Oliver ainult käsutab, ütleb, mida tegema peab. Ära kuku. Nüüd on nüüd pilukid on igal pool. Ühel mutil oli 2 kaamerat, mis maksavad rohkem kui isegi 100 000 krooni. 100 000 krooni, jah? Nii et võimas. Ma ütlen nii, mida ma ütlesin Oliverile, et need tuleb kõige lõppu, et need teevad kõige rohkem pilte, sest nad jäävad ette koperdama lihtsalt. Siia parki tulles nagu soovitab vetsus ära käia. Üks selline kaunis spot. Janna läks ostma mett kohalikude käest ja tundub, et tuleb hea mesi, sellepärast et ta vaatab selle nii suure suuga seda juba. Kohalik on ka rõõmus, vaatas kaamerasse juba, kuidas juba. Aga meil on veel minna
umbes täpselt 88 kilomeetrit, sõidame seda tund 30, mis on päris jõuline. Liigume meie siis täna Itaalia poole. Yes, goodbye Horvaatia, tere tulemast Itaalia. Nii väike update. Kuidas juba jõudsime Triestosse, kuidas juba nii hirmus on seal sõita, kuna nii palju autosid ja parkida pole kusagile, siis mõtlesime, et siit kah ja lähme edasi, kuidas juba ööbimiskohta. Aga õues on 25 kraadi, mu selg on läbi märg. Tüdes juba läbi märg. Ja pärit jääd. Pärit jääd. Min. Lost in the crowd of the street, like two sailing boats in the sea. 'Cause sometimes we're building and burning down love. We lost our Verona. We lost and we found our Verona. Kuidas juba? Kaunis. Kuidas maitses elu kallim söök? Pole kunagi vist nii suurt arvet maksnud 2 inimesest 50 eurot. Aga ei väga hea. Aga vaade on ka seda väärt. Väike maasikas šokolaadi ja vahukoorega. Nii, ja nüüd me oleme tagasi pulmareisilt ja... Juba mingi 2 kuud. Juba 2 kuud. Ja juhtus tegelikult nii, et me jõudsime Itaaliasse, siis enam ei viitsinud absoluutselt filmida. Natuke tegime telefoniga kuskil seal Veronas ja Veneetsis, aga muidu üldse ei viitsinud ja ei tahtnud filmida, nii et rohkem materjali lihtsalt ei ole, sorry. Mitte midagi ei ole rohkem. Ja nüüd 2 kuud pärast pulmareisi juhtus siis nii, et nüüd alles paar päeva tagasi eile tegelikult võitsime kaamera kätte, hakkasime uut vlogi tegema. Nii et ka see tuleb üsna pea välja, nii et ja ka vahepeal on meil siin juba kodus jõulud tulnud ja nii et võimas. Oli hea vlog, kindlasti oli. Ja, willkommen to Deutschland. Das ist a very good country.